Amen. A donghnak ah. So hika Peter nih hin harnak nan ton tikah ruahchannak nun nan ngeih awk a si tiah a cawnpiak hna. Zei ruangah dah harnak kan ton, zei ruangah dah hneksaknak kan ton timi te hi a donghnak ah van langhter ka duh. Zei ruangah dah harnak kan ton, zei ruangah dah hneksaknak kan ton ti si ahcun Peter kuat khat a ngan pakhat a hme paruk in pasarih aa ṭial. Hi ruangah hin nan lung i lawm ko u a ti. Hneksaknak tampi nan in ruangah hin atu ahcun nan ngaihchia hmanhsehlaw i lawm ko u. Hneksaknak nan inmi cu nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak caah a si. Ku le ka nau hna, ka piangthar tiah naa ruah, na Pathian harnak na ton i na tlu thai si cun na piangthar rih lo. Piangthar hi tluk phung a si, na an tlu thai lo. Khrih thlarau nih a thawhter ṭhan hna. So hneksaknak nen tikah khan cu hneksaknak cu Khrih nih a van in teipiak ah khin zei hmelchunhnak dah a si ti si ahcun Khrih i a fa langhternak hmelchunhnak a si. Tu khi mu tucawngtu nih khin zeidah a tuah ti si ahcun thir khi mei chungah khin an khangh an khangh an khangh le cu thir an khanghmi cu tu a hngawng tiah khin tikhin an, an, an nam. A kang a rak len tu kha a fak taktak a hneksak kan ti lai phundang chim si ahcun na baten mah kha zei ruang ah dah tuah ti si ahcun tucawngtu nih khan hi ka makmi hi hi symbol hi ṭazaih te a ngeimi hi ka tu a si ti hngalhnak ding caah khan a fahnak a tuarter. Kannih zong hi zei ruang dah fahnak kan tuar le hneksaknak kan in ti si ahcun Khrih i a fa hmelchunhnak bak si. A van peh rih. Hrawh khawh a simi thil cu sui hmanh hi hneksak a hau ti. Cucaah sui nakin a let tampi in a sung deuhmi nan zumhnak cu hneksaknak kha chuak lak in a in khawh nakhnga hneksak a hau ve ti. So harnak kan tonmi hi Pathian i a fa hmelchunhnak a si. Cu harnak hi Khrih ṭhawnnak in a luatmi le Khrih ṭhawnnak in teinak a hmumi cu Khrih i a fa hmelchunhnak a si. Nan cu Khrih dawtnak Khrih cu hneksaknak sung i tampi hi kan hmuh kan hmuh ko lo maw? Khrihfa tampi ai timi Crusade zongah kut a thlir lenmi na Pathian a tlu thaimi kha pawl kha zeidah an si ti si ahcun Johan kuat khat pahnih hleikua ai ṭial. Hi hna hi kan bu chungmi ngaingai an rak si bal lo. Cucaah an kan chuahtak cu a si ti. Phundang chim si ahcun Khrihfa bantuk an lo. Lenglei ahcun tuphaw kha an ngei ko nain Pathian chunglei ahcun ṭih a nungmi, seh a hrangmi cinghngia bantuk an si ti kha cawnpiak. Kan bu chung ngaingai mi kha rak si hna sehlaw kan sinah hin an um peng hnga ti. Annih cu pakhat hmanh kan bu chungmi ngaingai an rak si lo ti kha fiang tein kan hngalh. Kan hngalhnak a ruang cu an kan chuahtaknak nih a langhter ti. So a thlu thaimi cu kan piangthar rih lo, Khrih vel chungah kan um rih lo ti kha a langhter. Hneksaknak kan ton i cu hneksaknak a ton ruangah ruahchannak nung in a nungmi cu hneksaknak cu Khrih Thlarau nih a kan teipiakmi hi zumtu taktak kan sinak hmelchunhnak a si. U le nau hna, ka nu le ka pa hna, hi vawlei cungah ralzaam na si timi hi philh hlah. Ruahchannak nung ti hin Peter nih a kan cawnpiak duhmi cu mu a donghnak khi a kan hmuhsakmi si. Tahchunhnak ah zetlan kan zoh ko lo maw? Zetlan kan zoh le a hramthok le a lai fanghrong kan zoh si ahcun kan kan thinlung khi a thinphang. A zei mi tami hi a thi te ko lai e, mi ta nih a chat man te bal lai lo ti khan kan thin a phang. Nan a donghnak kan van phan i mi ta nih a van chanh khawh ti kan van theih ah khan kan hna ngam. Movie nan zoh balmi cu movie khi zetlan khi a voi thumnak na zohmi cu a donghnak zeidah a cang lai ti na hngalh caah khan a karlak i zei bantuk ṭihnak phannak um hmanh sehlaw na thin a phang lo zei ruangah a donghnak ah minta nih a chanh te lai ti kan hngalh cang. Cu ve bantukin nang le kei kan nunnak kan zetlan hi Peter nih a donghnak a kan hngalhter cang. A donghnak cu kan thi lai lo, a nungmi ruahchannak kan ngei. Cucaah hello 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 nga ko te. Cucaah battery maw si? Ah nga cang. A donghmi a donghnak zetlan kan theih cang. We already know the ending. Cu ruangah nang le.